Estás escuchando el podcast de Café Cantante. Música, historia y cultura a cualquier hora del día. Hoy, en Café Cantante, vamos a hablar de las influencias extrapeninsulares del flamenco. Nos referimos a aquellos orígenes, para muchos desconocidos, que el flamenco encuentra en América Latina y el África Occidental. Es una historia callada, que oculta las vidas cotidianas de hombres y mujeres anónimos que encontraron fundamentalmente en la música, los cantes y los bailes la mejor forma de resistir a la opresión de sus amos, y que dejaron la impronta de sus ritmos en las bulerías, las alegrías o los tanguillos del flamenco. Así hablaba Ángeles Lucas en El País, con motivo del documental Gurumbé de los esclavos que llegaban a la península desde el Golfo de Guinea. El director del documental Gurumbé, Miguel Ángel Rosales, nos explica la importancia de reivindicar la figura del negro en nuestra historia y en el flamenco. Inglaterra, o Holanda o Francia han hecho de alguna manera, ha habido un movimiento, ¿no?, de recuperación de por lo menos de esa historia, ¿no?, y de la importancia económica que ha tenido la esclavitud en estas economías. En España ha sido un tema que ha sido completamente olvidado. Fue una fuente de riqueza, una fuente de beneficios para la corona española y por supuesto para el despegue del capitalismo español en el siglo XIX, ¿no? Los esclavos son introducidos desde el siglo XV. Aunque son abundantes en todo el sur y el Levante, Sevilla va a convertirse en la ciudad principal. Desde las gradas de la catedral, los esclavos son comprados y vendidos. Algunos, de hecho, llegan a comparar la ciudad con un ajedrez, pues según un censo de la Iglesia de 1565, 1 de cada 14 habitantes era esclavo, sin contar a musulmanes ni negros no bautizados. La situación de los negros es ambigua. A pesar de ser esclavos, hasta cierto punto también son asimilados por las instituciones del Estado moderno. Los reyes católicos, por ejemplo, nombran a un negro, Juan de Valladolid, alcalde de negros de Sevilla. La Iglesia, al mismo tiempo que esclaviza a los negros, también los bautiza. Pronto aparece la Hermandad de los Negritos, la cofradía más antigua de la Semana Santa sevillana. En las procesiones, además, los negros van a realizar sus bailes típicos. Son diablos que con sus danzas representan el pecado. Sin embargo, es en sus barrios, como el de Santa María la Blanca en Sevilla, donde los negros dan rienda suelta a sus bailes. Muchas veces junto a los gitanos y lejos de ojos extraños, los negros interpretan sus danzas de la fertilidad. Las danzas de la fertilidad, desnaturalizadas, arrancadas de su contexto, se convierten en bailes que son vistos como sensuales y obscenos. Pero al final, los bailes acaban siendo totalmente integrados en las fiestas populares. El flamenco yo creo que se ha alimentado de una serie de mitos, con más o menos fundamento, donde lo negro no ha entrado. Los esclavos son llevados de África a Europa, pero también a América, debido a la prohibición de esclavizar a indianos. Sin embargo, el movimiento de esclavos negros también se produce a veces desde América a la península. En el siglo XVIII vuelve a florecer la esclavitud en España. Los indianos enriquecidos vendrán aquí con sus esclavos favoritos. Pero, ¿cuáles son estos ritmos? Andrea Valverde nos lo cuenta. Directamente desde África llegan el guineo, el paracumbé y el cumbé. El guineo es el más antiguo de ellos, de mediados del XVI. El lelele, exclamado en tantos estribillos flamencos, aparece ya en el paracumbé, y luego hay bailes que tienen gran influencia sobre ciertas zonas, como Cádiz y el cumbé. Por otra parte, las danzas africanas que llegan desde América son numerosísimas, y unas van reemplazando a otras. Por ejemplo, la chacona desplaza de los teatros a la zarabanda, aunque los gitanos la seguirán bailando hasta el siglo XIX. Lo mismo ocurre con el mandingoy, un baile que pronto deja de emplearse en los teatros y será conservado exclusivamente por los gitanos. En otro baile, el yeye, también se canta el famoso lelele del flamenco.
Y el dengue, un baile que llega desde Cuba, muestra precisamente esa faceta burlesca que encontramos a veces en el baile flamenco. Pero hay cosas más curiosas aún. El samba palo es un baile que procede de Angola y forma parte de las raíces del flamenco y de la samba. Y el jikirihuayco llega a España nada menos que desde Jamaica. A continuación, damos paso a nuestra tertulia semanal. El tema que tratamos hoy es la función del negro y el mulato en el teatro moderno español. En ella participan Fernando Bautista. Buenos días, Fernando. Buenos días. Y Nuria de Pablo. Buenos días, Nuria. Hola, ¿qué tal? Para empezar, ¿cuál es la relación entre el teatro y los negros en este contexto? Los negros estaban integrados en el teatro de maneras muy distintas. De hecho, abarcan casi todos los puestos imaginables. Son desde músicos a bailarines, cantaores o actores. Sí, en el ámbito de la música sobre todo suelen estar totalmente profesionalizados. Había un mulato al que llamaban Juan el Coplillas, fíjate. Y hay muchos más ejemplos. Una de las comediantas más famosas del siglo XVII es María de Córdoba, una mulata que hacía de todo, cantaba, bailaba, actuaba. Los negros llegaron a bailar para los reyes en las fiestas del Palacio Real. Es una pena que, habiendo aportado tanto, ni siquiera en la época se les valorase. Normalmente eran ridiculizados. Bueno, es verdad que se hacían parodias muy duras, pero si no gustaran al público, pronto se habrían olvidado de ellos. A la vez que existía esa parte de ridiculizar, de representarlos como personajes grotescos, como ladrones, violadores o directamente como demonios, también gustaban sus sonidos. Gustaron tanto que cuando ya apenas quedaban negros en España, se utilizaban negros fingidos que no solo imitaban sus personajes, sino sus cantes y sus bailes. ¿En qué obras o autores os fijáis para hablar de la presencia de los negros en el teatro? No hace falta irse a casos raros. Lope usa en muchas obras los bailes de negros como contrapunto a la trama principal, ¿no? Como elemento de burla, pero también como elemento popular de entretenimiento. Los usa en El Capellán de la Virgen, en La Victoria de la Honra o en La Dama Boba. El zarambeque y el cumbé son los más empleados. Lo que chirría es que esto no sea más conocido entre el público, cuando el teatro del siglo de oro es de los ámbitos culturales más estudiados desde el instituto o incluso desde el colegio. Por último, para centrarnos más en el carácter del programa de Café Cantante, ¿qué influencia ejercen sobre el flamenco los negros que aparecen en el teatro? A mí sobre todo se me viene a la cabeza una escena. En La fragua del amor aparece un negro cantando y bailando en una fragua, con la percusión de los martillos, lo mismo que en el cante jondo a palo seco. Sí, yo creo que su importancia está en que consiguen hacer dos cosas a la vez. Por un lado, incorporan sus ritmos africanos a las canciones populares de la península, pero por otro lado, también se hacen con las reglas y los instrumentos de la península. Cervantes en El celoso extremeño atestigua el amor de los negros por la guitarra española. Esto permite que la música de los negros llegue a todos los grupos sociales, y sobre todo que guste lo suficiente para ser conservada como parte de lo popular hasta el siglo XIX, que es el momento en el que estalla el flamenco como lo conocemos en la actualidad. Sin duda, una de las raíces que consigue que estalle este producto cultural es la influencia africana. Muchas gracias, Fernando Bautista y Nuria de Pablo, por acompañarnos en la tertulia de hoy. En este último bloque del programa vamos a hablar de los cantes de ida y vuelta, un tema quizás más conocido por el público. Llamamos cantes de ida y vuelta a aquellos palos originados a partir de música popular hispanoamericana. Es, de nuevo, la expansión del Imperio Español durante la Edad Moderna la que potencia unas raíces tan diversas en el flamenco. La mayoría de los barcos que viajaban a América salían de los puertos de la costa sur, desde ciudades como Huelva, Sevilla, Cádiz o Málaga, pero muchas veces olvidamos el contacto de estos puntos con el resto de la península, que también aportan su música. De ahí que el flamenco también tenga las mineras de Murcia, la farruca de Galicia o el garrotín asturiano, pero que se desarrolla en Cataluña. Como vemos, son muchos los puntos olvidados de esta historia, pero centrémonos ahora en los cantes de ida y vuelta. Nuestra reportera Andrea Valverde nos trae ejemplos concretos de estos cantes. Hola de nuevo. Vamos a centrarnos en dos de los cantes de ida y vuelta más antiguos, la guajira y la petenera.
La guajira es la adaptación flamenca del punto cubano campesino que llega a la península a finales del siglo XVIII. Ambos podrían ser los descendientes de la zarabanda. La guajira tiene muchas idas y muchas vueltas, ya que se dice que el punto cubano surge, a su vez, de una canción española que llega a América. Aunque hay varias teorías sobre el origen de la petenera, la más verosímil sitúa el origen de la petenera durante el siglo XVIII en Petén, una región de Guatemala, cuyos habitantes son peteneros y peteneras. Aún hoy la petenera se canta en Centroamérica con un ritmo semejante al de la guajira. Este cante se asimila en el siglo XIX como la guajira y se aflamenca también igual que la guajira con un compás de amalgama. La niña de los peines canta por peteneras, quisiera yo renegar. De este mundo por entero volver de nuevo a habitar. Mares de mi corazón, ay, volver de nuevo a habitar. Escuchamos una guajira de la voz de Israel Fernández. Yo soy el indio más fuerte de las lomas del Guayabo y vengo a guacanallar solo gitana por verte. Si es que tengo la buena suerte de hallar en ti compasión. Hasta aquí llega el Café Cantante de hoy. Esperamos que gracias al programa valoréis la aportación africana y americana en el origen del flamenco. Hemos intentado dar a la historia el papel central que merece dentro del estudio de la cultura, porque gracias a la historia podemos romper los mitos de un arte que se vende como hermético e intocable. Pero, mejor que con nuestras palabras, os dejamos con las palabras de Estrella Morente y Fami Alcai. Gracias por vuestra atención y felices fiestas.